Таатта улууһун киинигэр Саҥа дьылга диэри аныгылыы тупсаҕай оҥоһуулаах, толору хааччыллыылаах икки уопсай дьиэ үлэҕэ киириэҕэ. Дьиэлэри хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа иитинэн туталлар. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа сүнньүнэн Тааттаҕа былырыын алта олорор дьиэ тутуллубута. Быйыл икки дьиэ киириэхтээх. Онтон бииригэр 24 квартиралаах уопсай дьиэҕэ үлэни теплосеть тэрилтэ ыытар. Тонарий графиктан хаалыылаах самотымяна бар ахсынньы отоһунньа үлэ кэлиэхтэрэ. Ибинтэн ис үлэтигэр систиэмэни хаҕалаан эрэллэр. Таажа сиэптигэ водозабора эмиэ хаҕалаатылар. Онтон электрикатын оҥороодьулар. Оны ис өттүгэр ол капелиҥин уурута уута кирдэ барыттах. Улахан тымныылар түһэ иликтэринэ биригээдэ үлүмнэһэн дьиэ тас өттүн бүтэрэргэ тиэтэйэр. Онтон ис бараанын хитэрэн, ахсынньыга тутуу олоччу бүтүөхтээх. Дьэ, оччотугар 2016 сылы көрсө олохтоохтор саҥа дьиэҕэ көһөн киириэхтэрэ. Эмиэ хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа сүнньүнэн тутулла турар бу тупсаҕай оҥоһуулаах 18 квартиралаах саҥа таас дьиэ олохтоохторуга аанын тэлэччи сэтинньигэ арыйыаҕа. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.